Muamua ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua, lea ua tatou toe feiloai i lenei taeao matagofie i Lona alofa ma Lona agalelei. Fiafia lea o le loto e faafeiloai i lau Susuga o le Taitai Aoao o le galuega, faapea le faletua. Ia le gata foi lea i le maave eseese o le galuega a Samoa mai, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti o le tatou mafutaga i lenei taeao. Faatalofa atu lea ia te outou uma lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia o lenei itula, ia o le a usi lau faafofoga, pese ua saunia mo le tatou lauga. Mamao i le taele o lou agaga, Pese ai se pese malie i le matagofie o leo ele mavae, ua tumu i lou agaga. Filemu, filemu, mai lo tatou tamao i luga. Tafe mai lou agaga e faavavau, le alofa e le mafuatia. O se o taua mo au lea filemu, I totonu o lou loto, le mafai ona toe avea e se tasi, I tausaga e faavavau. Filemu, filemu, mai lo tatou tamao i luga. Tafe mai lou agaga e faavavau, le alofa e le mafuatia. Le alofa e le mafuatia. O le a punou mai lou ao mo le tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama, matou faafetaia lau afio, lau puipuiga ma lau taitaiga alofa lo latou soifua o si o matou ola, lea ua matou toe feiloai i lenei taeao. Ia o se upu foi o le a faapena ona matou talatalanoa ai ma faitauina lenei taeao matou ole i lau afio, e faapena ona e faamalamalama ia te i matou. Uma lenei sauniga, o le viiga e foi ia te oe, i lou lava suafa Iesu. Amene. O le talauga i lenei taeao, o le a maua mai lava i le tusi o le tatou leoleo taeao. Muamua le Tesalonia e 2, fuaiupu e 11, seia oo atu i le fuaiupu e 13. Pei ona outou iloa, sa matou i ai ia te outou taitasi, pei o le tama i lana lava fanau. Na matou apoapoai atu ia te outou, faamafanafana atu foi, ma tautino atu, ina ia outou savavali ia tatau i le Atua, o le na valaauina outou i Lona Malo ma Lona manuia. Fai mai lea o le fuaiupu e 13, le maua ai le manulauti o lenei taeao. O le mea lea matou te faafetai ai i le Atua, o i matou lava e le aunoa, auā na talia e outou le Afioga a le Atua, na outou faalogo mai ia i matou. Ua le talia e outou o le upu a tagata, ae peitai, o le upu a le Atua. E moni lava lea, ua matua galue foi lea i totonu ia te outou, o e faatuatua. Fai mai lea o le autu e faaautuina ai le tatou leoleo taeao i lenei taeao, ua talia e outou le upu a le Atua, o lo o matua galue i totonu ia te outou. Tusi nei o Tesalonia na tusi mai ai Paulo i Korinito, ia Tesalonia. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo e faaalia mai ai o lona fiafia. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo ia Tesalonia, o le mea lea matou te faafetai atu ai i le Atua. Tesalonia, o le mea lea matou te fiafia e faafetai i le Atua, e le aunoa, aisea? Auā ua talia e outou o le upu po o le afioga a le Atua, lea na outou faalogo mai ai a o matou aoao atu. Ua le talia e outou o upu a le tagata, ae peitai, o le upu a le Atua. Aisea? E moni lava lea. Fai mai lea o le faaumaga o le mau, o le upu lea, ua matua galue foi lea i totonu ia te outou. O ai outou ia? O e faatuatua. Leitioa fai mai le aposetolo Paulo ia Timoteo, 2 Timoteo e 3 fuaiupu e 16, o Tusi Paia uma lava e aumai le agaga o le Atua. Aisea? E aoga e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, faapoto ai foi i le amiotonu. E aliali mai ai i ina, o le Ekalesia po o le po o Tesalonia, na aoao i le upu a le Atua, na aoai i le upu a le Atua, na faalogo i le upu a le Atua, na talitonu i ai ma faapotoina ai foi i le upu lea a le Atua. Lea la fai mai ai le aposetolo Paulo i le taeao lenei, matou te faafetai ai i le Atua ua outou talia le upu lena. Le a le upu a le Atua? Ia e manatua lou aso Sapati te faapaiaina, aso e ono e te galue ai, fai ai o galuega uma lava. O le aso fitu, o le Sapati lea ia Ieova lou Atua. Aua e te faia ai se galuega e tasi, o oe, o lou atalii, lou afafine, lau auauna tane, lau auauna fafine, atoa foi ma le tagata ese o lo o mamoe. Aisea? Auā na fai e Ieova o le lagi ma le lalolagi, atoa ma le sami, ma mea uma lava o i ai, ona malōlō ai lea o ia i le aso fitu. Upu na, le na talia e Tesalonia. Le fai mai le aposetolo Paulo, matou te fiafia ia faafetai i le Atua, ona ua outou talia le upu na, ae le o upu o tagata. Le a le upu o tagata? Tausi le Aso Sa, po o le aso o le la. Faafetai lea i le tatou galuega i lenei taeao, tatou te le o mulimuli i upu a tagata, a ua tatou mulimuli i le upu o lo o fetalai mai ai le Atua. O le upu foi lena ua aoaoina i tatou, ua aoaoina i tatou, ua faatonuina i tatou, ina ia tatou popoto ai i le amiotonu mai le Atua. Tau ina ia faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao, ia faapena foi ona faamanuia le Atua i fuafuaga ma tiute o le a feagai ai i lenei aso. Faamanuia le Atua ia te outou uma lava i le suafa o Iesu. Amene. O le a punou mai lau ao la faauiina i tāua se tatalo. Le Atua lo matou Tamā, matou faafetaia, faafetai i lau upu, e faapena ona matou mulimuli pea e faia lou finagalo, ma usiusitai ma faalogo e faia lou finagalo, ia matou saofaga i le lagi ma le ola e faavavau ua uma ona e saunia mo i matou. Ole i lau afio ia taitoalua ma lou nuu i lenei taeao, feau ma tiute e faapena ona feagai ai, laveai lo latou soifua o si o matou ola, fesoasoani i si o matou taitai foai le soifua laulelei, ia faapena ona faataunuuina i pea o tiute e tau ai, foi pea le viiga i lau afio. Faatasi mai, faamanuia mai, faamagalo i o matou sese ma o matou leaga, Totu paia i lou Alo Iesu Keriso lo matou Alii, ua ole ma lau atu ai nei. Amene.